Lakliba Yaoshang Kumhei asiga mari Leinana Kwakeithel ki tonganba club amasung Meira Paibi loop konba konba mapham singda Thabal Chongba meeyam pullaga chakcha heijanaba Amadi Harao Kumhei amatta Pangthoktaba haina club amasung Meira Paibi loop konba Warep Loukhre hairi Ningthemkol Development Association na thadorakpa chirol aman hai Kwakeithel Ningthemkol Laikaida tha asigi marida punba club amasung Meira Paibi loop konba na famkiba mapham amana Warep asi Loukhibani Warep aduda Yaoshang sports tawba matamda yariba makai indigenous amasung athletic sports oina pangthokba makhol ka hena hoba loudspeaker sizinaduna law khongba hantahanba amade numidang pung 8 faubagi manungda thoram loishinba haibana chingba Warep singsu yauri Mapham aduda saruk yakiba club amasung Meira Paibi loop sing adude Ningthemkol Development Association Ningthemkol Meira Paibi loop Thongnauzam Laikai Development Association Thongnauzam Laikai Meira Paibi loop Mayai Koibi Development Association Mayai Koibi Ningthauzam Laikai Meira Paibi loop Mayai Koibi Meira Paibi loop Mayai Koibi Mamang Laikai Meira Paibi loop Changangai Uchekon Chakhat Thorang Nupi Marop Changangai Maning Laikai Meira Paibi loop Ghari Awang Laikai Meira Paibi loop Haubam Marak Irom Laikai Meira Paibi loop Haubam Marak Ngangom Laikai Meira Paibi Youth Organization Khagempali Meira Paibi loop SWC Nganapi Thong Mapal Kwakeithel Nganapi Thong Mapal Nupi loop Young United Club Kwakeithel Moirangpuril Laikai Solar Union Haubam Marak Oinam Laikai Iraima Langai Group Pisumthong Oinam Laikai United Pioneers Club Pisumthong Oinam Laikai Akham Laikai Kwakeithel Mamang Meira Paibi Kwakeithel Laishram Laikai Meira Paibi loop Kwakeithel Laishram Laikai Mamang Moirangpuril Makha Nupi loop Kaishamthong Irom Pukri Mapal Social Club Kaishamthong Irom Pukri Mapal Meira Amati Sagolban Thodababok Laikai Meira ki haina su cherolasina makhatari